piano dulu. Iya. Ayo bang, abang dulu. Biar 4 ya? Lanjut 759 Tes, tes. Tes. Oh iya, yuk 59 gampang. Kayak kemarin kan?
belum. Udah. Satu lagi. Satu lagi. Iya. 755. Shalom. Sebelum tapuka permenggota dihamuna amanami inanami dohot yanakon nami napo sebelum suang songoni ruas ni huriata na mengikuti
melalui live streaming. Asa martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Acara Minggu Pesta Perjulu peringatan Hari Tuhan Yesus Minggu 10 April 2022 dengan topik Nunga Hehe Yesusi. Hurian itu hatta ari hamonangat do arion disaluhut halak Kristen. Nunga monang Kristus manalhon hamatean. Dang margugube sorop ni hamateani maniopi akan aporsea di Tuhan Yesusi. Laos ari haheheon ni Yesusido nang natahalason ganuk ari Minggu. Di bagasan gurasa ni hamonangan ni Kristus manaluhon hamateani. Hupasat hamima selamat Paskah ma dihamu saluhutna. Selamat Paskah manang dihamu. Haheheon ni Kristus yan namate papatarhon ibana do pargugu naso hatudosan. Alani marlasiniroha mahita toktong makatidakon. Nunga hehe Kristusi hita pe paheheon na do muse. Marede mahita sian bukwede nomor 633 ayat sada sahat roditulu. Mar hite-hite goar ni bata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Haleluya. Di Tuhan de bata taido patuaon dohot hasangapon dohot hamuliaon dohot hagugon. Na pahehehon Tuhan Yesus. Ido pahehehon dohot hita sugut ala ni Tuhan Yesus. Haleluya.
Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Nama dok mauliate dohami tuho. Ala ditaluan hodo dosa dohot hamatean merhite-hite hamamatemi. Ala disodangi hodo tanoman nami. Asa merpakirimon na mangulu hami. Ala ni haheheumi. Dang be mabiar hami mida hamatean. Ai hodo ulunami. Ruasmu dohami. Di pausat hodo hami sian hahulumon tu hati uron. Sian hamatean tu hanguluan. Atong pergugui mahami. Mamuji dohot mangului ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu. Pai masahat hami tulambungmu. Amen. Maredehita sian nomor 96 ayat 1. Pati ni debata di pesta perjulu peringatan hari haheheon ni Tuhan Yesus. Di mana tersurat di Psalmen 96 ayat 2 dohot dulu. Endehon hamuma Yahoba, puji hamuma guarna, baritahon hamuma hatuauna ganuk ari. Pajolzor hamuma di tonga-tonga ni akka perbegu hamlion nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan. Akka nabi nahenay. Atong rap mangidogugu mahita tu debata mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hubar tu pati ni. Amin. Maredehita sian nomor 627 ayat 1. Uhud jongjong. Potima dosata diadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangi yang tuho mangido sian na sarohanami hasesan ni dosa nami saluhutna. Asima roham Tuhan, saya sama dosa nami. Kuparhatopot hamido ala na hurang marurat hatam di rohanami dinaro manosak hamaolon doho perkilon gabe ulu dohami madabu tu padilian ala ganggu rohanami
di hagogomu mangurupi hami. Hatiun matani haporsian kami Tuhan. Mari dari saya totong doa doa kami di sude partikian doa tinana. Tatak mahami marhite-hite asini roham. Jala sesa madusanami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringotu hasesan ni dosata. Isebe manguluhon akka na pinili ni debata. Debatado na mamitori. Isedo na madabu hamagoan. Kristus Jesus do nang mate. Alay dada holani. Nang mulak mangulu do. Jala disiamun ni debatado ibana mangodihok kita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita sian nomor 37 ayat 2. Adopatado hamatean. Huaso hagugun na sotarida. Parhuaso na mga sagugu. Akananaing masa di julu na sotaboto. Termasuk pandemi COVID-19 na makorhon torop aguan hosa. Molo dibahen pamarenta usaha. Asa humato masyarakat Indonesia taruli divaksin. Sada usaha doi asa sisi sian nguluta pandemi COVID-19. Ada Yesus Kristus, hodo haheon doho tangguluan Haheheon ni Yesus manaluhon hamatean. Patakason na soadong nabuy manirang hita sian holong ni rohani itu hattai. Dihalak na persea sorop ni hamatean doho dosa na makorhon hamatean nunga ditaluho Yesus marhite hite haheheonna nunga talu be hamatean jo hamatean di dia hamonangami jo hamatean di dia sorokmi di bagasan panugunuguon di holongna taulama ulota nak peragam hamaolon baru kilon namargati soring mangarongom ngoluta. Ada Yesus Kristus, hodo pakili menami, tugu-tugu mahami di bagasan holong. Tuhan Yesus na manaluhon hamateani, ibana do permahan narenggan di ngoluta. Jupaloja hita di paralon ni haporsiaon, medalani ngoluon. Ibana do pasabam rohatta
Jupa tadupi ragam nasorat hita dingulwon. Ibana do madongani hita. Tukut dohot batahina do mangapuli hita. Di perdalanan ningulwon unang marnaluja hita mangula lomo ni rohan itu hatta. Alai taboto dak pasobon itu hani hita manabur di bagasan ilu-ilu. Gabe manggotil sisuada. Molo tahalo jahum manabur di bagasan ilu-ilu. Totu jalota do pasu-pasu sian tuhatta. Marede hita sian nomor 750 sia ayat sada tabba opat. Hata ni debata turpuk di pesta perjulu haheon ni Tuhan Yesus. Di mana tersurat di Psalmen 100 ayat sada 15. Puji majahoba alitodiku jalana sarohakku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Alegunang tung halupahon dengan ibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon ngolung siang hamagoa. Ibana patupalon tuho dengan basa dohot hasini roha. Ibana pamahak roham marhite-hite dengan basa asamulak pesoho songon pidong raja wali. Ima sahatna mertua doakan atau mangihon hatan di debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita sian nomor 52 ayat sada dohok 2. Puji
Tuhan ma haporsiautai songon ni nahidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahitamandok au porsea debata Jehovah hido at palangi do tano au porsea Yesus Kristus anak debata Jehovah na sesadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siya to di purbadia ando rakso habu hido tu hatta atau mau na bernit di panghuman silatus namate terpajal do ibana di haut nor silang na tua tuan watu rudung di tanah na mulak mangolu di hari patuluhon nama naik di surga lau budul tu siamun debata Jehovah amana ini pargogo na suatu dosan isima ibana pa mamulak sugut tu tanah manghumi halak na mangolu do namate au persea to di pribadiya jaladok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia do dihasan dosa do dihatai namando mula mangulu sugut daging ni halak na umate do dihanguluan na sora sudah amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, di Minggu Paskah Parjolo, tanggal 17 April 2022. Topik Minggu, Nungahehe Yesus. Kosong sada, ibadah Paskah Paduahon. Pesta Paskah Paduahon naing di Patupa di hari Senin, tanggal 10 April 2022 masuk pukul 10 siang WIB. Pinangido tusude ruas asaro madhoti pesta paskai. Ulaun nabadia. Tusude ruas ni huria nasoboi ro tu gereja di ulaun nabadia di hari Jumat tanggal 15 April 2022. Tarlumobi matwa karuas namar sahid dohot lansia radedo huriata makubasi di Bagastabi di pabotohon ma tusitua wilayah asabui di hobasi huriata. 03 ibadah khusus naing dipatupa dari Minggu sadarion Minggu tanggal 10 Pitru April 2022 di parmingguon pukul 10 WIB. 04 Pesta Gotilon. A. Pesta Gotilon naing dipatupa di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022. B. Duksidung tiktingon tabigema sosialisasi sian panitia. 05 Family gathering pelayan penuh waktu dan keluarga HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sesuai dengan surat dari HKBP Distrik 8 akan diadakan family gathering pelayan penuh waktu dan keluarga. Suami istri pelayan. Se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, family gathering tersebut akan diadakan 1 pada hari Selasa tanggal 19 April 2022. Seluruh pelayan penuh waktu dan keluarga bertempat di Galea Etimo Pondok Melati Bekasi. Masuk mulai pukul 08 sahatu pukul 10.00 WIB. 2 Rabu dan Kamis tanggal 20 sampai di tanggal 21 April 2022 pelayan penuh waktu dan keluarga masuk di kelompok 1 bertempat di Hotel Royal Tulip Gunung Gelis, Bogor.
masuk pukul 08.00 WIB. 3. Pada hari Jumat dan Sabtu, tanggal 22 sampai dengan tanggal 23 April 2022, pelayan penuh waktu dan keluarga masuk di kelompok 2 bertempat di Hotel Royal Tulip Gunung Gelis, Bogor, masuk pukul 08.00 WIB. Semua pendeta yang melayani di HKBP Pasar Minggu akan mengikuti kegiatan tersebut sesuai kelompok masing-masing. Kita doakan kegiatan tersebut berjalan dengan baik. 06 Dewan-Dewan, 06.1 Dewan Koinonia, 06.1.1 Seksi Paropuan. A. Perayaan Paskah dan Perheheon Paropuan 2022. Di Patupa Seksi Paropuan Nihuriat tado perayaan Paskah dohot Perheheon tahun 2022. Dohot tema tak terpisahkan dari kasih Allah. Roma 8 ayat 30 1 sia. Subtema kebangkitan Kristus membawa pembaharuan bagi seluruh paropuan HKBP Pasar Minggu menuju satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Rencana kegiatan perayaan Paskah dan perayaan Perheheon Paropuan mempunyai 2 rangkaian acara. 1. Pembagian telur Paskah, roti, dan air mineral pada hari dan tanggal Minggu 17 April 2022. Waktu setelah ibadah pagi, siang, dan sore. Tempat pintu keluar gereja. 2. Seminar. Pada hari dan tanggal Minggu 17 April 2022, pukul 12.00 WIB setelah ibadah siang. Tempat Gereja HKBP Pasar Minggu. Pembicara Mr. Spirit Saud Sitopul MSI, CME, Ethos Master, dan Motivator Nasional. B. Seksi Paropuan. Sermon Paropuan naing di Patupa di hari Kamis tanggal 21 April 2022. Masuk pukul 10.00 WIB sekaligus pangapulio tu keluarga Inang Situa Nyonya P. Hutajulu Delpi Boruna Pitupulu. 06.1.2 Seksi Sekolah Minggu. Acara kesehatan dan pembekalan guru sekolah minggu bersama pengurus seksi sekolah minggu 2022-2024 Marhadomua tu tema HKBP tahun 2022. Seksi sekolah minggu HKBP Pasar Minggu naik patupahon acara kesehatan, dohot pembekalan guru sekolah minggu, dohot pengurus seksi sekolah minggu, naik di Patupa di hari dohot tanggal Sabtu Minggu tanggal 23-24 April 2022. Inganan Villa Daud. Tatangnya kema asamardala dohot dengan acara kesehatan ini. 06.1.3 Seksi Lansia. Sermon Seksi Lansia naing di Patupa di hari Rabu, tanggal 20 April 2022. Pukul 10 WIB, maringanan di ruang serbaguna gereja. 07 Ruas Nabaru. Nunga di jalo gabe ruas di Huriaon di hari Minggu sadarion, tanggal 10 April 2022 ima. A. Keluarga Raymond Davidson Luhut Sihombing ST, Dr. Rima Krismawati Borusimajutak, dohot 2 danak, alamat Jalan Gunung Raya nomor 10 Sia, RT 002 RW 0 Tolu, Pejaten Timur Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Masuk wilayah Sada, nomor registrasi jemaat 0 Sada Walu Pitu-Pitu. Pida Sian HKBP Setia Mekar, Resort Setia Mekar, Bekasi. B. Keluarga Octavianus Sidabutar, Noventi Anjulise Boru Simangucong. Alamat Jalan Anggrek Pituplonom G, RT 02 RW 02 Kelurahan Jagakarsa,
Kecamatan Jagakarsa, Jakarta Selatan, masuk wilayah 10 Tolu. Nomor registrasi jemaat sada Tolu 2 siap itu. Pidda sian HKBP Pidda sian HKBP Taman Resort Taman Mini. 08 ruas napidda. Di hari Minggu sadario tanggal 10 April 2022 nunga pidda ima keluarga Boike Butar-Butar, Erika Kamasta Jubieta Boru Manurung, dohot Tolu dak danak, alamat asrama Polsek RT 10 RW 04 nomor 20 Sia Pasar Minggu wilayah Onom. Pidda tu HKBP Jati Sampurna Bekasi. 0 Sia ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude parhalado ni huriat HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan madihamu. Sude ruas ni huriatta. Goar-goar ruas nama ulang tahun di Bagasan Seminggon mulai siap tanggal 10 April 2022 sahatu tanggal 20 April 2022 boi mata jaha di warta jemaat nadong dihita. Hatani debata di nama ulang tahun ima. Orang benar akan bertunas seperti pohon kurma, akan tumbuh subur seperti pohon aras di Libanon. Pada masa tua pun mereka masih berbuah, menjadi gemuk dan segar untuk memberitakan bahwa Tuhan itu benar, bahwa Ia gunung batuku dan tidak ada kecurangan padanya. Mazmur 52 ayat 10 115. Tikting naso jinahahon dohot perhepengon ni huriata boy mata jaha di bahan tikting dong di parade huriata songonima tikting dihita di Bagasan na Seminggon. Pinasahak ma tiki tu panitia pesta gotilon lau pasahaton sosialisasi. Shalom. Perkenalkan, nama saya Sintua Manahara Simangunsong, mewakili Panitia Pesta Gotilon tahun 2022. Yang kami hormati, Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, Inang Pendeta Rosvita Boru Siombing, yang kami hormati Dongoniba Parhalado, Amang Inang, yang kami hormati Amang Inang, Ruas HKBP Pasar Minggu yang berada di ruangan ini, dan Ruas HKBP Pasar Minggu yang mengikuti live streaming. Yang kami kasihi adik-adik kami, remaja Napa Sebulung yang mengikuti online dan yang mengikuti di dalam ruangan ini. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus, pada hari ini kita dapat merayakan Hari Paskah, Hari Kebangkitan Tuhan Yesus, karena dosa-dosa manusia ditebus oleh Tuhan. Kami atas nama panitia mengadakan dan mengusung tema mengucap syukur dalam segala hal yang diambil dari 1 Tesalonika 5 ayat 18 dengan subtema Pesta Gotilon 2022 merupakan anugerah wujud pengucapan syukur atas berkat dan penyertaan Tuhan bagi seluruh jemaat AKBP Pasar Minggu, khususnya di tengah-tengah pandemik ini. Dalam Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu 2022 terdapat beberapa rangkaian untuk pengumpulan dana di HKBP Pasar Minggu, yaitu amplop ucapan syukur yang sudah berjalan dari tanggal 13
Maret sampai nanti hari puncaknya tanggal 26 Juni 2022 untuk penyerahan amplop cuan syukur, panitia ada berdiri di depan pintu kita. Kedua, seluruh wilayah berupa uang, barang, dan makanan. Ketiga, lelang panitia berupa pin emas, lelang barang, lelang makanan dan buah, lagu dan tortor. Keempat, penjualan kupon berhadiah. Kupon berhadiah ini kita dapat memesannya melalui Sintua Wilayah dengan harga 25.000 per lembar. Satu buku 250.000. Kalau tidak sempat Amang Inang memesan ke Sintua Wilayah, panitia menyediakan kupon berhadiah di depan pintu gereja kita setiap hari Minggunya. Kelima, serta persembahan ucapan syukur kita di hari H untuk mengumpulkan dana pesta kotilon tersebut. Dihamu Amang Inang, na adong dison, molo adong ita mambain lelang barang, bo ita pesan tu panitia di Jolu Garijon. Terima kasih, mau late. Tabegema kor ina Kamis secara virtual. Maredde Mahita Sia nomor 10 ayat sada dohot udukna uhud papungu pilihan sada A dohot sada B. Tetap
Sauduti tuai sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe turpuk jamita di Paskah Parjolo Sadarion, di enet sian Lukas bidu 24 ayat sada sahat rodi ayat 12. Lukas 24 ayat sada sahat rodi ayat 12. Hujah hamadihita paihut-ihut hamuma di bagasan roha. Haheheon ni Kristus. Alai di hari parjolo dung hari sabat, Roma nasida macai sogot tutanomani, matat na husus na pinature nasida. Alai nunga digulang batui sian tanomani didapot nasida. Jaladung bongot dang jupang nasida bakken Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohana sida marnidasa gabe jongjong ma dilabung nasida dua halak parabit namar linang-linang. Alai ma biar ma rohana sida jala uduk nasida manaili gabe ninna halak odeng ma tunasida. Puasa luluan muna na mangulu diinganan niya kanamate. Dang dison ibana, nunga dipahehe ibana, ingot hamuma na hinatahon na itu hamu, uju di Galilea idope ibana. Ay di dokdo, ikon pasahaton anak ni jolmai tutangan ni halak pardosa jadi parsilak konoton, jala mulak mangolu ma ibana diari patoluhon. Jala diingot nasida mahatanai, gabe mulak manasida siat tanomani, dibaritahon masa sudenai tunasa pulu sadai, dohot tudonganna saluhutna. Si Maria Magdalena mai, dukon ni si Johanna, dohot si Maria ni si Jakobus, nang akana asing, nama dongani nasida, paboa hossa tu akka apostel. Hira turi-turia doa kahatai di rohana sida, jaladang di hapor seai. Alai hehe masih Petrus marlojong tu tanomani, di pauduk madirina, pulik madi ida peak akka saput-saput nai. Dungi muli maibana, huhut longang do rohana, marningot namasa disi. Songonima sahat ni turpukta. Selamat Paskah madihita. Totu marlas ni roha dohita sonari. Totu marolopolop do nang todita sonari. Nunga hehe Tuhan Yesus. Kristus telah bangkit. Kematian itu, maut itu telah dikalahkan dan membawa kemenangan bagi kita.
Dia membawa keselamatan bagi kita, umat yang Dia kasihi. Bapak Ibu Saudara yang terkasih yang beribadah hari ini naro bongot tu bagas joro ni debata, dan Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih yang mengikuti ibadah Paskah pertama ini secara live streaming. Sonari marsahut-sahutan maju hitate. Kalau saya katakan nanti selamat Paskah, Kristus sudah bangkit, maut sudah dikalahkan. Dungi alusi hamu masongoni. Boido tahe? Boido? Ngadi ngobe? Iya, salinai dah. Selamat Paskah, Kristus sudah bangkit, maut sudah dikalahkan. Agona tong ikut suara nia kaparopuan maju gugu. Ala kan? Parheheon paropuan nina. Kebangunan rohani kaum perempuan HKBP Pasar Minggu. Selamat Paskah, Kristus sudah bangkit, maut sudah dikalahkan. Yo, pardiru-diru, kira sekolah minggu. Kira sekolah minggu dong sama wanita Hola dua dong. Tolu tahe. Selamat Paskah, Kristus sudah bangkit, maut sudah dikalahkan. Tolu, anggoni kun hibul maju hitam aduk sudetong. Bahasa Indonesia maasa molo adong naso mangatu si bahasa bata boy tong, kan? Kan ada anak-anak sekolah minggu juga, ada anak remaja, anak poso gitu. Jadi 3 itu saja. Selamat Paskah, Kristus sudah bangkit, maut sudah dikalahkan. Ulangi baru ulangi hamuman nomado. Selamat Paskah, Kristus sudah bangkit, maut sudah dikalahkan. Itu mau lihat. Las doro hamuna manginang. Las doro hamuna puang. Anggona tong iko sukulo do. Sotung soarong nasolas rohana ron waeng marminggu di son. Ai Paskah on. Itu kan? Sotung adong nuaeng sia tonga-tonga tahun dan dano rohana. Sotung adong nuaeng sia tonga-tonga tahun nasolas rohana pajupang rabdo Tuhani marparsauran makalason bersyukur kepada Tuhan karena Dia sudah memenangkan kematian itu. Las dorohata manginang. Ido tong. Kolas dorohata. Boado hamuakai nanami. Las dorohamuna. Ido ate. Mardame-dame do nakik kamu borak sejabu. Darong terjadi peperangan. Ido ate. Mardame-dame do amata. Mardame-dame do yanakon. Ido ate mau lihat ma terpuji ma Tuhatai. Alana memang ikut dame do rohata. Ikolas do rohata. Alana yang sinodangan ni hatani debatahita. Alana mangalap bohal ni partodiot tahita. Asalam bangulu hapor seota. Asalam tang hapor seotai tua katiki nanaing ro. Molo sodame rohata, molo solas rohata, atau emak mana ngaben non upadok dang masuki. Toh emak nang padita nami padok mesi hatok mang ajam 3 ni namu saya ngatung kan. Ape roh hakunyan sajom majohita ison mabigi jami taon. Jadi fokus majohita hamua manami inanami. Manangihon hatani di bata. Ado di dok hatani di bata tuhita. Di tonga-tonga ni pesta Paskah nata hamulatehon yang kita syukuri kepada Tuhan hari ini. Tentu memang sudah dohita nungama boto. Bahwa Paskah itu adalah peristiwa yang sangat luar biasa. Paskah ima sada peristiwa nama cai luar biasa di ngolu niakana porsea. Bagi orang percaya itu adalah peristiwa yang sangat dahsyat dan luar biasa. Barita haheheon ni Tuhan Yesus sada barita natung macai rikot doi di ngolu niakana porseai. Alana memang siala barita marhite barita haheheon ni Tuhan Yesus
gabelam pos dorohata tu debata. Gabelam porsea dohita, nani asian ni debata dohita. Gabelam porsea dohita, nahi naholongan ni debata dohita. Gabelam porsea dohita, Jesusido si patupa haluaon hangoluan dihita ganup na porsea di ibana. Molo di Jumat Agung, tung macai dok do pakilala atta marningot si taonon ni Tuhan Yesus naung mate di hau pinar silangi. Di Jumat Agung adong do kesedihan lungun ni roha dihita paihut-ihut pardalanan ni si taonon ni Tuhan Yesus sampai dia mati disalibkan itu. Alainu waeng marlas ni roha dohita alanunga dilehon tuhatai sikat ni habot ni rohatai sikat ni lungun ni rohatai sikat ni dok pojot ni rohatai dohot akalas ni roha. Ya, dohot akalas ni roha. Tuhan sudah menggantikan duka kita itu, kesedihan kita itu dengan sukacita yang besar. Do isinya nggak bepedita dua-dua nih. Ya. Menggantikan kesedihan itu dengan sukacita yang besar. Itu benar. Saya jojot do memang dibaritaho tuhita bahwa Paskah itu adalah satu peristiwa yang ajaib. Sada barita halonganga doi sialanunga ditaluhon Tuhan Yesus huaso ni simbolis nang hamateani. Namar lapatan hamu amanami inanami. Itu sama fokus ba unang tuy mana ba? Edi. Dukan soma to. Alelo mata paso bumezi. Ya. Jadi itu adalah satu keajaiban mujizat halonganga bolod doi ketika Yesus bisa mengalahkan maut, bisa mengalahkan kematian itu, bisa mengalahkan kuasa daripada iblis itu. Patuduhonon nima tuhita bahwa memang kuasa dan kehebatan Tuhan tidak tertandingi oleh siapapun dan tidak terkalahkan oleh siapapun. Terbukti Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Jadi kebangkitan Yesus itu bukan berita bohong. Kebangkitan Yesus bukan cerita ecek-ecek. Tetapi itu adalah sungguh-sungguh kebangkitan itu, kekalahan kematian dan iblis itu adalah nyata dilakukan oleh Yesus. Yesus memenangkan di pamonang tuhat taido. Sian hamagoan, sian hamatean, sian sorop ni sibulisi. Alani do hamu amanami inanami, sian turbok jami taon, adong piga-piga mutihana argana boy berengota, naeng taputihi mai, gabe bohal dihita lamangat tusi, barita haheheon ni Tuhan Yesus di tonga-tonga ni ngolu taon, naparjolo di dok. Ya barita haheheon ni Tuhan Yesus patubuh hiras ni roha dohot hasatiaon laho mangihuton ibana. Patubuh hiras ni roha dohot hasatiaon laho mangihuton ibana. Jauh-jauhon tuhita saluhutna. Dung parjolo akaparopuani si seani akan makaholongi Jesusi sahat manang barita itu tonga-tongatan waengon. Dan sepanjang kehidupan kita berita ini selalu disampaikan kepada kita, selalu diingatkan kepada kita bahwa Yesus itu telah bangkit. Puasai komarula kula kon dibaritahon tuhita. Kenapa ini harus terus-menerus disampaikan kepada kita meskipun kita sudah tahu, ya iya ketemu Paskah, ya tentang kebangkitan Yesus. Jumat Agung ya tentang kematian Yesus. Ya Natal tentang kelahiran
sekarang persoalannya adalah bagaimana kita memaknai setiap peristiwa besar terjadi di tengah-tengah kehidupan gereja Tuhan itu setiap tahunnya. Bagaimana kita memaknai kebangkitan Kristus itu di tengah-tengah situasi kehidupan yang kita hadapi sekarang ini. Totu marasindo pangalapatiota. Bagaimana kita memaknai kebangkitan Kristus dengan tahun-tahun yang lalu itu. Dan hari ini firman Tuhan mengingatkan kita bahwa kebangkitan Kristus itu membawa sukacita bagi kita, mengajak kita untuk bersyukur, bersukacita, dan selalu setia kepadanya. Sian barita taringo tu ari paskah manang haheheon ni Tuhan Yesusi boto ota dodisi songo dia akaparopuan naung salelengon mangihuton Tuhan Yesus uju di ngoluna. Mereka masih mengingat Yesus. Ingok do penasi dari Tuhan Yesus. Lalu sesuai dengan tradisi Yahudi ketika itu, mereka mempersiapkan segala sesuatu untuk meminyaki akan amatei, untuk meminyaki Yesus. Di parade minyak na khusus, rempah-rempah yang harum. Mereka mempersiapkan itu. Ketika mereka mengingat Yesus, kita mau melihat di sini bagaimana ternyata mereka masih setia kepada Tuhan Yesus itu. Meskipun Yesus itu sudah mati, mereka masih menunjukkan cinta kasihnya. Holong ni rohana tu Tuhan Yesus hidung pedung mate Yesusi. Alani do dipabotohon do diturpukon, songo dia mamangi huton. Songo dia mapatuduhon holong ni roha. Songo dia mapatuduhon hasatiaon nasidai tu Tuhan Yesusi hamu amanami inanami. Boido tado perrohata songo dia malungun ni rohania kasisian nai. Songo dia malungun ni rohania kaparopuani dan setia paihut-ihut Yesus di sitaunon nai. Walaupun mereka melihat-lihat dari pinggir-pinggirnya saja. Tetapi mereka menyaksikan dengan luar biasa. Songo dia ma Yesusi marsitaonon hati hai. Totu pojok dorohana sida, totu lungut dorohana sida, totu tarilu-ilu dona sida di si. Hamu amanami inanami sampai Yesus itu disalibkan lalu mati. Alai di horohon ni hasatiaon doot holong di rohana sida, mida Tuhan Yesusi. Tung macai hirasi tutudo rohana sida laho patu pahon na denggan mida bakke ni Tuhan Yesusi dang dipasobu songoni tidak membiarkan alai mereka mengusahakan yang terbaik untuk Tuhan Yesus meskipun Yesus sudah mati. Asasianon hamu amanami inanami naeng idaotama songo dia mahina rikot nina mangihuton Tuhan Yesus. Nang pedok-dok pakilalaan nasida. Nang peborat pakilalaan nasida. Nang pelungun pakilalaan nasida. Alai dipatuduh doha satiaon nai. Mamereng Tuhan Yesusi. Mangihuton Tuhan Yesusi. Mereka bersama-sama berangkat. Mersitugi-tugi donasida beta lau mahita. Satu dengan yang lain bergandengan tangan. Dos rohana sida patu pahon nadenggan dibakeni Tuhan Yesusi. Meskipun mereka lupa apa yang sudah dikatakan oleh Tuhan Yesus ketika mereka bersama-sama bahwa pada hari yang ketiga dia akan bangkit dari kematian itu. Lupa doi alani biar ni roha. Lupa doi alani lungun ni roha. Lupa doi alani pojot ni roha nasida. Ainu ngamate Yesusi. Itu yang mereka ratapi. Itu yang mereka sedihkan. Yesusnya itu telah mati. Alani do upena biarlah. Apa yang bisa kita kerjakan mari kita kerjakan. Apa yang bisa kita perbuat mari kita perbuat.
Kalau kita harus meminyaki Yesus dengan rempah-rempah, dengan minyak yang paling harum, mari apa yang kita miliki, mari kita lakukan, kita perbuat itu untuk Tuhan Yesus. Patu papak kobasion nadenggan dituhani. Biado hita manginang. Hurian itu hatta. Tahalapu tidope, tahariko tidope patu pahon nadenggan di Tuhan Yesusi di tonga-tonga ni parngoluot taon. Olo dope hitarap dohot dongata sapunguan sahuria sajabu laho patu pahon nauli nadenggan di Tuhan Yesusi. Olo dope hita rap sauduran, rap saulaon patu panadenggan, bahen sangap di Tuhan Yesusi. Manang, toy maba, olam majalo nadenggan mahita siat Tuhani. Iboto Tuhani do namasa di ngulut taon. Iboto Tuhani do arsak ni rohat taon. Iboto Tuhani do akan alungun namasa di tonga-tonga ni ngulut taon. Iboto Tuhani do patu pahon nadenggan di hita. Iboto Tuhani do laho palua ho kita. Iboto Tuhani do paradehon narikot di tonga-tonga ni ngolutan. Manang hola madok songoni do hita. Hola naing Tuhani ma patupahon nadenggan di tonga-tonga ni ngolutan. Lalu kita lupa berbuat baik kepada Tuhan. Apa yang harus kita kerjakan dalam kehidupan kita ini? HP nunga di palua hita. Nunga di pangolu hita. Nunga di lehon jambar nama cai uli di tonga-tonga ni ngolutan. Raredo hita amanginang patupahon nadenggan di Tuhani. Manang marsi paso buat do hita amanginang. Manang holan pabereng-bereng do hita amanginang. Manang holan nama muteni do hita amanginang. Manang holan nama ngitip-itip hahurangan ni dongan do hita amanginang. Hingga kita lupa melakukan yang terbaik untuk Tuhan. Hingga kita lupa laho mangulahon nadenggan di hadapan ni Tuhani. Hola laho patama-tama ho dirita. Hola na laho pahebat-hebat to dirita. Kita lupa mempersembahkan yang terbaik untuk Tuhan itu. Alanido di pesta Paskah na parjoloon pada poin pertama ini kita diingatkan kembali. Patuduhom mahasatiaom mumangihuton Tuhan Yesusi marhitena rade roham laho patupahon nadenggan di jolo ni debata pauliuli marumah tanggam pauliuli mahuriam pauliuli makaulomu yang telah Tuhan percayakan menjadi tugas dan tanggung jawab kita. Satolap ni gugutta amanginang. Satolap ni gugutta. Apa yang bisa kita lakukan? Apa yang bisa kita kerjakan? Kalau para perempuan itu membawa minyak rempah-rempah yang paling harum untuk meminyaki Yesus. Lalu kita apa yang mau kita persembahkan untuk Tuhan Yesus? Persembahan yang terbaik. Ulaon nama cayuli di hadapan ni debata. Dame ni rohaku, sonang ni rohaku, las ni rohaku, pamujiokku, rohana madok mauliate tu debata, naolo rapak kadongaku saulaon. Marroha panguluhon. Seperti yang dikerjakan oleh Yesus. Marroha panguluhot tu kita sudi. Dada marroha pamatehon. Songoni man ya kita maradopon na humaliang hita. Bersama-sama memikirkan jauh ke depan. Dada holan hamajuokku. Bukan hanya kehormatanku. Bukan hanya puji-pujianku. Alai sude matahe sadok na porseai hita saluhutna amanginang hurian itu hatai.
Ido bena didok nakaningan rap saudurat doa kaparopuani songoni manang hita rap sauduran rap saulauma dia kanauli nadenggan di pardalanan ningolu tahun asalam marsangap tuhatai napaduahon amanginang haheheon ni Tuhan Yesus mabolokon nasa hatahuton. Kebangkitan Yesus Kristus itu melenyapkan rasa takut dalam kehidupan orang percaya itu. Tentu memang somal do jolma makilala biar manang tahutan di tonga-tonga ningoluna. Jala tunggodang dona boy mabahet jolmai murah-murah mabiar di ngoluna. Ay nung nga sada bakko yate. Bakko ni hajol maod doi. Jala sudah do hitan waeng. Menyaksikan madok. Pasti do hea hita mabiar di perdalanan ni ngulut tahun. Dan banyak hal yang membuat kita ketakutan, cemas, khawatir dalam kehidupan kita ini. Alain waeng merhite haheheon ni Tuhan Yesus hon dipaingot dohita amanginang bahwa kebangkitan Kristus itu mengalahkan rasa takut yang bertubi-tubi yang besar itu di dalam kehidupan kita ini, terlebih ketakutan menghadapi kematian. Ai ko bolusot tadoi. Tang si habiara be ternyata hamateani marhite haeheon ni Tuhan Yesus Kristus. Naiko bolusata doi hamateani nasa jolma iko mate asaboi hitarap doho tuhatai di surgo hasonangani madai hangoluan ni saleleng nasa bulon ni toditai. Alani do dipaingon kematian itu bukan lagi untuk ditakuti. Alai memang molo adong namate lungut doroha, kita sedih. Tetapi bagaimana kesedihan itu adalah karena perpisahan secara manusiawi. Edang jupang be. Alai didok, Kristus sudah memenangkan, mengalahkan kematian itu. Alani dang si habiara be hamateani hape. Alani dohamu amanami inanami hita saluhut nanapungun waeng dison diturpukon tabereng majolo di pabotoho do disi adong tolu namasa nama bahe nakaparopuani mabiar tahutan hati hai naparjolo naking didok diturpuki magulang batu panutup ni tanomani napaduahon dangadong be bakke ni Yesus disi dapat tuluhon tepu adong dua halak marabit namar linang-linang di jolo nasida. Tiga hal ini membuat para perempuan itu ketakutan dan mencari-cari di mana Yesusku. Ise dona manako bageni Yesus yamang puluk ni rohani puang. Do ngamate pe la itak kodope bakena. Itu kira-kira jeritan hati mereka ketika itu. Kabe mabiar nasida. Tetapi kemudian kita melihat dari peristiwa kebangkitan ini, biar ni rohai dan manoktong, rasa takut mereka itu tidak berlama-lama, dan leleng nasida digohi biar siala dua halak namar pahean namar linang-linangi, suruh-suruan ni Tuhani, suruh-suruan ni debata, malaikat Tuhan itu. Jalalau suruh-suruhan itu paingoton nasida. Pabotohon barita las ni rohai. Kabar baik itu, kabar sukacita itu. Naung hehe Yesus sian hamateani. Itu benar didok diturpuki nakaningan. Buasa luluam muna na mangulu di inganan niaka. Namate.
Buasa luluamuna na mangolu di inganan ni namate. Yesus itu telah bangkit, jangan cari lagi dia di sini. Oma ipola na paduahon hamu amanami inanami sian turpukon. Bagaimana kita paagohon menghilangkan rasa takut biar ni roha di bagasan ngolutaon. Ternyata memang sederhana do dipangido. Molo tahutan ho, molo mabiar ho, molo marsak ho, molo pojer ho, molo lululuak ho. Maporus mahotu Tuhani. Tatap masilang ni Tuhani. Tang disi beibana nung ngahehebe. Dang si habiara bei las ni roha namai ala nunga talu hamateani di patuhan Yesus si paluai kita sudah diselamatkan. Kebangkitan Kristus itulah yang melenyapkan ketakutan kita Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Ahapen waeng nama bahen mabir hitaon. Ahapen waeng nama bahe kita tahutan cemas dalam perjalanan kehidupan kita ini. Pos maroham dang manoktongi. Tidak selamanya Tuhan membiarkan engkau dalam ketakutan, kecemasan dan kekhawatiranmu. Karena Tuhan itu selalu berseru kepada kita, marilah kepadaku. Tuhan yang memanggil kita. Debatado nama dokitu hita romahamu. Itu benar. Marilah datang kepada Tuhan. Sebesar apapun ketakutan dalam diri kita ini. Sabalga-balga ni biar ni roha. Na adong di pardalanan ni ngolutaon. Yang kita hadapi saat ini Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Nang tung pangasahon dirim. Alai pangasahom ma Tuhani. Tordok ma dia dupan ni Tuhani. Dang margelo kau Tuhan. Dang adong gugukku Tuhan. Saya tidak apa-apa Tuhan. Mau dia dupamu. Alani homahu pangasahon dalam melawan rasa takut, kekhawatiran, kecemasan dalam perjalanan hidup yang aku hadapi saat ini. Tung borat pei dia hoa manginang. Tung maol pei dihilala hoa manginang, pos maroham, semua itu tidak kekal, tapi itu akan berakhir oleh karena Yesus. Itu benar, ketika malaikat itu suruh-suruan ni madok, buasa luluamuna na mangulu di inganan ni akanamate, namarlapata doi, unang ulahona kasih suada di ngolum. Jangan melakukan pekerjaan yang sia-sia dalam perjalanan kehidupan kita ini. Alai ulahom manadenggani di hadapan ni Tuhani. Lakukanlah dengan sungguh-sungguh asa unang gabe si soadai di hadapan ni Tuhani. Pasiding maaka ulaon nama bahe koma biar di tonga-tonga ni ngolumon. Nama bahe ko gabe holsoan di tonga-tonga ni ngolumon. Pasiding mai saluhutna nang juguluhon. Kita kan sering hidup ya jugulen. Terkadang kita lupa bahwa kita ada hidup sekarang ini, ada sekarang ini, semua itu adalah karena kasih Tuhan, kemurahan Tuhan kepada kita. Hidup benar molo didok Tuhani, Roma honinna, tusom mahoninna Tuhani, ulahonon nina Tuhani, lakukanlah itu semua. Basiding maka ulao naso sinuru ni Tuhani.
Pasiding maka ulahon naso hinalomohon ni Tuhani. Pasiding maka ulahon na mabaheko tahutan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulumon. Tetapi di mana Yesus berada, tusima hitaro. Di mana Yesus berada, hamu amanami inanami, tusima hitaro. Pasti kita tidak akan takut lagi dalam perjalanan hidup kita ini. Alai toktong mahita mardame sonang madalani aha penamasa di pardalanan ni ngulut taon. Napatuluhon amanginang, siantur pukon, di pabotohon tuhita. Kebangkitan Tuhan Yesus mengajak kita menjadi saksi-saksi Kristus. Haheheon ni Tuhan Yesus mengajak kita asa gabe sitidangi Kristusi hitanian. Ido parsuruan ni Tuhan itu hita menjadi saksi-saksi Kristus di dalam kehidupan kita ini. Siantur pukon, takas dotaida, paboa akaparo puanido nagabe sitidangi na parjolo di ari haheheon ni Tuhan Yesusi. Para perempuan, inilah keistimewaan kita. Om malas ni rohatai. Ketika Tuhan mempercayakan untuk menyaksikan kebangkitannya yang pertama sekali itu adalah para perempuan. So para perempuan bangkitlah. Karena Yesus itu telah bangkit mengalahkan kematian. Aha nama baik ko mate salelengod di pardalanan ningolum. Totu godang. Mati pakilalaan, mati rasa, mati kepedulian kita, mati kasih sayang kita. Godang totu. Tetapi hari ini firman Tuhan mengatakan kepada kita, para perempuan itu menjadi saksi pertama kebangkitan Tuhan Yesus. Ia aka boru-boru anggota deho majo marede majo hita. Sudah do tahe hafal kan? Anggo soi hafal benga si sukuno non waengon. Baru laudato tano mani mahagugu di hita. Ketika Kristus sudah bangkit, maka perempuan-perempuan itu juga harus bangkit memperbaharui dirinya dalam perjalanan kehidupannya. Godang do tantangan ta adopi hamua ka amanami inanami, godang tarlumobi akka paropuan di pardalanan ningolunaon. Banyak sudah sekarang ini perempuan-perempuan, para ibu yang rapuh, tidak kuat lagi menjalani kehidupannya. Taparohahom mahamu kainanami berita-berita sekarang ini. Betapa teganya seorang perempuan, seorang ibu rame-rame mengajak anak-anaknya untuk mati. Tidak kuat, tidak sanggup lagi menghadapi beratnya kehidupan ini. Kita harus mengingat Tuhan tidak pernah menjanjikan kita untuk tidak menghadapi berbagai macam pergumulan dalam hidup ini. Tetapi Tuhan menjanjikan Dia ada bersama dengan kita. Hidupos ni rohata. Karenanya moloborat pesitaonommu, banyak persoalan yang kita hadapi, hai perempuan-perempuan yang dikasihi Kristus. Margogo maho di bagasa Tuhani. Aluhom matu Tuhani. Eng adulah kepada Tuhan. Roho martangi yang marsob batu Tuhani. Nang sipa-sipa di bagasa roham. Jangan memendam-mendam beratnya
persoalan kehidupan yang kita hadapi. Makanya gereja itu membuka pastoral konseling. Anggo daung atong, ada rumah tangga yang bermasalah tuh dia doha mulao, tuh pengadilan. Ada hubungan yang tidak harmonis dengan orang lain tuh dia dohita lao, tuh dengan yang lain. Yang ada bukan damai sejahtera tetapi memperkeruh hubungan kita dengan banyak orang lain. Yang ada kita semakin rapuh. Yang ada kita semakin tidak bisa mengontrol diri kita. Amarah kita, kebencian kita. Alani dohamu wakaina nami. Ketika firman Tuhan hari ini berkumandang di tengah-tengah kita. Nunga dipilih Tuhani hitagabe siti dangi ibana. Lalu ketika Tuhan memilih kita, jakolon nado hita. Pergogoan nado hita. Dia memperlengkapi kita dengan kekuatan yang daripada Tuhan. Alani unang magaleho. Jangan berputus asa di dalam perjalanan kehidupan ini. Alai hati dakom matoktong. Kristus sudah bangkit. Maut sudah dikalahkan. Maka hal apapun yang ada di dunia ini yang membuat aku mati, aku akan menghadapi itu bersama dengan Tuhanku. Beratkah menjadi seorang ibu? Berat. Borak doi hamwa kaina nami. Alai molo mangasahon diri tahita, haguguut tahita. Tetapi ketika Tuhan campur tangan di sana, Tuhan kita biarkan berkarya dalam segala tugas-tugas tanggung jawab kita, kita akan melewati itu semuanya dengan baik. Tang murah-murah behita madele di ngulu tahun. Ya kan? Kalau tidak salah ada 2 peristiwa itu. Ala kita musedo. Hei perempuan-perempuan Batak. Mari bangkit. Kobarkan semangat kebangkitan yang daripada Yesus itu. Idopana didop. Gabe siti dangi Kristusi mahitaon. Menjadi saksi-saksi Kristus dalam kehidupan kita ini. Dohok donanga kaama. Dohok donanga kadak danang. Sepanjang kita hidup di tengah-tengah dunia ini, Tuhan memberikan tugas itu kepada kita. Menjadi saksi-saksi kebangkitannya. Menjadi saksi-saksi kabar baik itu di tengah-tengah kehidupan kita ini. Itu tidaklah pekerjaan yang mudah Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Dang namurai memang. Alai molo mangasahot Tuhani dohita di pardalanan ningolu taon. Molo mangasahon gogoni Tuhani dohita. Molo marsitutu dohita hamu amanami inanami. Tidak ada yang tidak bisa. Semua akan bisa kita lewati, semua akan bisa kita lakukan, semua akan bisa kita kerjakan. Meskipun banyak penolakan, meskipun banyak cemooh, tung pegodang hata-hata tu hita, tung pegodang nasoma jakkon hita, tung pegodang napa buruk-buruk hita, tung pegodang hambatan-hambatan tak adopi. Alai mo nang dohita disi, molo Tuhani dongata. Sumurut doi sude, semua itu akan berlalu Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Alanido, manatap ma tu silang ni Tuhani. Margogo mahita, gabe siti dangi Tuhani di tonga-tonga ni ngulu taon hamu amanami inanami. Dia manatuk tapatupa. Apa yang bisa kita kerjakan dalam kehidupan kita ini? Gumodang doa sini rohani Tuhani diusehon tuhitaon. Gumodang do pasu-pasu ni Tuhani diusehon tuhitaon. Batuduhon dang dipasobu de batahita madalani arini ngolutaon.
Amin. Maulia tema Tuhan debata, saor hatam di tonga-tonga nami, paingoton hami saluhutna. Haheheon miale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaluhon hamateani. Maboan las ni roha di hami, manogihon hami asa toktong hami satia Tuho. Manugihon hami asa unang tahutan be hami di pardalanan ningulu namion. Molotung pegodang nama bahek kami tahutan ale Tuhan. Alay maporus mahami Tuho. Homa dongan nami. Homa namargugoy hok kami ale Tuhan debata. Asa marlojong hami sude gabe sitidangi ho. Marhitehata ng pabahenan nami si ganu parii, dia kapartikian na pinasahat mi di hami. Urupi mahami saluhut na ale Tuhan debata. Laho paposon rohanami tuasi ni roham. Holong ni roham di hami saluhut na. Napatupahon haluaw ni di hami. Maulia tema Tuhan. Manatap mahosian habang sami, terlumobi dia kaparopuan di tonga-tonga ni huriamo nale Tuhan. Tabay madihami pos ni roha, tabay madihami hagogoon, tabay manang dihami habisuhon nale Tuhan debata, madalani ari ni parnguluon nami. Patupahon ang katugas dohot tanggung jawab nami. Molotung si pataborati ale Tuhan. Surduk komatanga muna sunbadiai. Manabay gogo di hami saluhut na. Asa dao hami siya nakapadelean. Alay toktong mahami semangat madalan niningulun nami. Tuakatiki nanayng ro. Nunga heheho tutu ale Tuhan Yesus. Hehe manang hapor seon nami, hehe manang ringgas ni roha nami, hehe manang roha namadok mauliate di hami saluhut na. Alanung nga hujalo hami, haluaon dohot hanguluan, naung pinatupam di hami. Marsangap mahoale Tuhan debata, di bagasan Yesus Tuhan nami. Amen. Mari dehitahu tapasahat ma peleata. Haleluya, haleluya.
hajongjong. Oh Yesus terima, langsung turerakan lunaskono orajun kita Tatangya konma peleata tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na sauli basa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar haseang hami peleanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata amanami jala para siroha. Mauliate marohanami jala pujion nami ho. Alanaong ditubuhon ho hami padua halihon. Sian godang ni asini roham. Tupak kirimon na mangolu. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nungagabe si palua jala si pangolu anak mi dihami. Jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami. Si ihut tonon nami. Namarlas ni roha dohami nuaeng marningot haheheon nai. Nungatalu si bolis. Talu hamatean. Talu banuatoru. Dang mabiar behami mida hamatean dohot soropna. Ay nungamonang Tuhan nami. Ulu balang nagogoi. Ibana do manogihon hami sian hamatean tu haheheon sogot. Alani iupahen hupangido hami. Saya si maroham. Patogu mahaporseon nami maniop barita naulii. Asa unang ganggu rohanami, dinahubolus hami hamateani, sai sungguli marohanami, dohot rohani dongan nami, asarap hehe hami sian parrohaon naburuki, asa tarulahon hami parange nai baru, sai pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli. Nama maritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akkana pedem roha. Jala hehe sian dosa nabe. Sai papos marohanami makkaporseai. Naung mardame jala mardomu hami tuho. Alani pardengganan na pinatupani anakmu. Sai pasabam. Jala pamalum marohanami, top pamarohanayas, dohot todi namarsi hohot di bagasan hami, asa tarhajong jokon hami, naung pitor hami alani hati goran, na pinatupani Tuhan Yesus Kristus, sai sungguli mapakirimon na mangolu di hami, asa tarapul rohanami,
Marningot akadongan nami naung jumolo ni alap mi. Jala asa tarapul rohanami, manaon sitaonon di hasianganon. Saya puli akan namatean, nadangol, napogos, nasomarina, akan nama balu, dohot akan nama lungun tu banua gijang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Alea manamina di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malamoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalohamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim.